Бәріңе сәлем, сіздермен бірге Мейрамбек шоу арнасы және де мен Мейрамбек. Бүгін біз кереметте екі эксперимент жасайтын боламыз, бірақ та мен оны пазл каналынан көрдім, соны жасап көрейін деп жатырмын. Кейін комментарияға жазбаңыздар, сен пазлдың несін видеосын ұрлап алдың деп. Мен соны істеп көрейін дедім. Оған керекті спирт, осын шам, осын спичка, осын мынада крышка. Қоятын бүтінке. Осыны да суы ойғанша. Үлкен қылмай ақ қойдық. Осы кішкенте ертеді. Бірінші экспериментім жасап көрек. Мені қазір. Қойып алайық. Кейін пенсетті алайық. Пенсетті керек. Қанбай атыру. Қағаз алдық. Мен қояқ енді. Мені қойдық. Мені спешкен қыстан еттірі. Экспериментіміз жақсы. Жүздеге асама көреміз ол. Күшкен күшейтін ішіне. Қай камераны жүне жүйін. Мен кішкені көрінген жоқ. Енді сізді дұрыс көрінген жатыр. Оху! Енді жоқ қалды. Бірінші экспериментіміз. Жүзеге асты. Ал екінші эксперимент көреміз. Жарлама жарлама көреміз. Мүлдем жарлмай тұр. Тесілмей тұр мүлдем. Қоқынан да оқы қалады кен. Мүлде жарылмады. Екі экспериментімізде жүреге асты. Ал енді видеоны лайк басып, комментарий жазып, қанылға тіркелеміз.